No se habla de Bruno, no, no, no. No se habla de Bruno. Más, justo en mi boda fue. Todo estaba listo con un clima precioso esa vez. Una nube esa vez. Uno con voz misteriosa habló. Trueno. Tú cuentas la historia, lo hago yo. Lo siento, mi vida, hazlo tú. Sé que pronto yo